Tu nai lo ding maw, tu nai lo ding ina. Mi khatin a tawm pen sagih khut len ding, maitai sa, I love you with the love of the Lord maw. Khatin a tawm pen pen sagih nuihsan hiuhiau ding. Nang bel Jesu min tawh ngi teng cihna maw. La sa phot ding, la sa phot ding. La sak kawma. Kei nong lumsak hi. Yo, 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 yo. I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. Mi khatin a tawm pen sagih maw. Topa itna tawh nang kong it hi, ai a. He, khai le. Topa itna tawh nang, mi sagih maw. I Topa itna tawh kong it hi. Topa vangliatna nang sung kimu thei hi. Khatvei lai, Topa itna tawh nang kong it hi. Tawh nang kong it hi. Maitai sa aw. I Topa itna tawh kong it hi. Topa vangliatna nang sung kimu thei hi. Tua hi a Topa itna tawh kong it hi. Kha le, lungdam ei, khut beng ziahziah tu kik ni. A san nihna ciang hong tonpih a, ama geelna le ngimna sungah ei teng kha i biak Pasian in minthanna khempeuh tang ta hen. A lungdam khempeuh khatvei khut bengin awng ziahziah ding. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. I lungdam taktakna pen nuih ziahziahna tawh lak lai ding. Khat, nih, thum. I lungdam lua hi. Topa minthanna khempeuh i pia hi. Tuni a dinga Topa in eite piak a kammal, Johan Lai Siangtho a lian 15 a neu 9. Johan Lai Siangtho a lian 15 a neu 9. Pa in kei hong it bangin no kong it hi. Ka itna sungah om un. Khatvei sim lai ni. Pa in kei hong it bangin no kong it hi. Ka itna sungah om un. I thubulphuh ding pen mun muanhuai pen mun. A muanhuai pen mun. Inn le lo limtaka i lam hang galte nong nawngkaisak zo lo ding hi mah. Ahi hang tua sungah a dam thei lo natna khat tawh zong kiom thei hi. A muanhuai penpen inn le lote hi loin, sikongpite hi loin, Topa hong itna sung hi. Topa in tua sungah a om ngiat dingin khat ciang thupha hong pia ta hen. Mate lian 3 a neu 17 ah, hih pa in ka lung hong damsak, ka it ka tapa hi, ci ngiat hi. Vantung pana aw hong ging in ah, Topa Jesu Jordan gun a tui kipum pen hong thawhto lian leh, tua vantung pana aw ging in ah, hih pa in ka lung hong damsak, ka it ka tapa hi, ci ngiat hi. Tua hi ciang Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, Pa in kei hong it bangin note kong it hi. Tua ahih man ka itna sungah om un ci hi. Halleluiah. A itna sungah nek ding dawn ding om zihziah hi. Hong itna sungah natna khempeuh dam hi. Hong itna sungah lauhuai khempeuh tui mang hi. Hong itna sungah lungkham sinkhamna khempeuh mangthang hi. Hong itna sungah bangmah in hong nawngkaisak zo lo hi. Tua thupha khat ciang tungah tu zan na takin hong tung ta hen. Tua hi ciang a muanhuai pen mun i cih pen na khempeuhte tungah thu a neipa, tua pa in ei ama nuntak zah a hong it ahihna sung pen a muanhuai penpen hi. A hat mel lo a guh kiam khat in hong it mahmah hang, kuamah kiang pan hong hon zo lo ding hi. Kihtak a nei lo, letlah a nei lo, awlmawh a nei lo khat in hong it zenzen leh tua kiangah om peuh leng launa om nawn lo hi. Tua ahih manin pau peuh leh a piangsak ziauziau Pasian in hong it ahih manin a itna sungah om peuh lecin lau nading, lunghimawh nading, patauh nading khat zong om lo. Halleluiah. Amen. Tua a kammalte nang a ding, na innkuan a ding na deih nak leh awng ziahziah ding in ah, la ziahziah lo ding, amen ci ziahziah ding. A tut bek tawh kinga kei leng ding lel ding. Egypt kumpipa inn, Pharaoh kumpipa inn sungah Mosi a khankhiat dan pen i et takteh, Paikhiatna Lai Siangtho a lian 1-na neu 16 ah, Hebrew numeite nau dom in, nau suahna tutphah tungah a tut a muh ciangin, tapa ahih leh, tapa naungek pen tapa ahih leh that ding, tanu ahih leh bangmah cih lo ding cih pen Pharaoh kumpipa in ngat taka a thukhun hi. Tua hi ciangah Hebrew mite sung pan tapasal a suak peuhpeuh thah ding hi lo hi. Tanumei en a leh hinkhuan a om. Bang hiam cih leh Egypt gamah Hebrew mite pun pinpung mawk hi. Tua hi ciangah Pharaoh kumpipa in, hihte pen hih ci koih leng ei nangawn hong nawm valh mang ding, hong valh tun ding, i gamah amau bekbek hi mang ding. Tun zong naudom, nausuahna lamah tavuan a late amau vive. Mihau la amau vive, mipil la amau vive. Hih bang dan om thei lo hi ci-in ah pasal ahih nak leh that ding ci-in kumpipa nattakin na le muh a om vet lo. Tua khit takteh, bangci dia sum khawng thu in ah nau khawng that lo ding, kemsim thei ding cih bang dan a om vet lo ding a, kumpipa in thu khauh taka Egypt gamah a tangko khiat hi. Ahi zong ni khat ni tak ciangin ah Levi-te nupa nih sung pan tapa pasal hoih mahmah khat hong piang, a nupa uh a muh takteh amau hih i nau pen thuneite tungah ap mawk leng, hausate tungah ap mawk leng, that ding uh ahih takteh Pasian in mi that kei un cih thu lah a om nai sam loh hang, cihnopna ah mi that ken cih thukham 10 pen tua naupang Mosi mah a makaih Sinai mual ah a lak hi pan ahih manin ama suah ciangciangah tua thukhun Pasian kiang pan tung nai lo hi. Ahi hang a nu a pate pen thu kan uh hi. Amau Pasian zahtak uh hi. Pasian mai en uh hi. Pasian bang deih cih a kan den nupa hi. Tua ahih tak ciangah Kaina in Abel a thah pen Pasian lungkim lo. Kaina, Abel ah koi om hiam ci-in ah kan mawk ahih takteh Pasian in i tapa hong kan mawk leh en bangci khem theih mawk ding. Tua ahih teh that lo ding, kem ding ci hi. Naupang khat a khang thei mel lo a tua ci den ding hi loin hong khangkhang dingin kum 5, kum 6, kum 10, kum 15, kum 20 pha to ding. Tua pen khan sungah kikoih thei lo ding ahi ve. Van hi leh kisel thei. Ui khawng zawh ngeu khawng ahih leh inn sungah bawm khat tawh koih cip thei, an piapia. Mi pen bawm khat tawh koih ding, an piapia ding cih bang kingah lo. Naupangte bang lam hong pai theih nak leh vak nuam a kawk keng kap kei. Nu le pate hi thei mahmah kei cih teh tua naupang vak khiat, vak khiatpih cih bang dan hi. Tua ciangah amau nupa in hih naupang pen kem zo lo ding cih pen thei lua uh ahi hang, i sih leh si khawm ding, i hin leh hin khawm ding, thah dingin thuneite kiang peuhmah va gen lo ding, va ap lo ding cih khentat uh hi. A khentatna uh man lua mahmah ahih manin amau hih zawh ciang hi uh henla, a hih zawh nawn lo ding uh ciang ken tavuan la ning a ci khat om ahi ve. A thupi penpen nang hih zo ding maw, hih zo lo ding thupi lo hi. Na khensatna a man ding thupi hi. Na hih zawh nawn lo hun ciang a hih zo pan maban hong zom ding hi. Amen a ci ziahziah te in suai thupha tung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Na hih zawh ciang bek na hih leh kuamah lah hong thei ken cin, koimah zong kidawk zo lo ding. Na hih zawh ciang a hih hi lel na hih manin huh kul lo. Ahi a, na hih zawh loh dingpi khat Topa mi le gam a dingah hih nuam. La hih zawh het lo ding, la hih veve na hih leh, na hih zawh ciangciang hong hihsak dingin, na hih zawh nawn lote amah hong kithawi ding ahi. Amen. Topa hoih luate thum vei. Topa hoih luate. Topa hoih luate. Topa hoih luate. Tua pen, tua naupang pen inn sungah kikoih thei nawn lo. A zu nek la nam lo ta, aw la ngaih kei ta. Se inn sungah sel zawh ding hi nawn lo. Hihte inn sungah naupang khat, ta pasal khat om ei kici ding hi ta hi ciangah, ngialgun lamah pai in ah, pumpeng lakah lawh sung khatah tua naungek koih in, a nun tui lak va ngap in ah nawi va pia zel. A u nun galet bang lo khat ahih nang. Tua ni khat ni a tua lamah kisil dingah Faro tanu a pai pen kisil ziau loin, na na ngap vo hiah ci-in a nungzuite kiangah, a sawltakte kiangah, ua lam lam tawh va siau pak ning ei ciah, lam a va siau ahi ve. A va lam a va siau leh a gamla lo khatah naungek kah khat za ahi ve. Pai kei leh za lo ding e. Kuamah i zak loh khopna ding a kisel hi ve. A va pai ciang tua naungek kahna a za hi pan ahi ve. Bang dingah va pai? Topan paisak. Bang dingah paisak? Kemsak nuam hi mawk ahi ve. Amen. A ut bangbang ahi thei pa. Bangzah tan biaktak a, bangzah tan phattak a, bangzah tan ama min kiphatna biakbuk ah lawp taka paihuai hiam cih tel ding thupi hi. Aman a ut bangbang hih thei hi. Amah pia pau a piang hi. Lai Siangtho in ci hi. Aman thu pia a kip hi ci hi. Pasian pen vantung a om in a ut peuhpeuh hih thei hi ci hi. Tua tawh kisai mi peuhmah na mailam in patau ken, aman tavuan hong la ding hi. Nang, nang tavuan ci in, aman ama tavuan hong ci ding hi. Nang tavuan pen bang, na hih zawh zahzah ama ding hih in. Na kam pan ama liatna gen den in, na kam pan ama thupina gen den in, na kam panin amah na itna pulak den in. Aman nang a dingin na hih zawh loh khempeuh le na neih dinga kilawm khempeuh sunkal zankalin hong vaihawmsak ding hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. A kah a zak takteh a laisai ci-in ah tua naungek kisialna lawh gei va pai in a et leh a meldan pen hehpih a mi ahi lam thei ahi ve. Ahi hang a kah za khol khin ahih tak ciangah it hi mawk ahi ve. Tua ciang aman en in ah tua naungek hong tawi ahi ve. A pa muhdah mahmah, a pan that dinga Satan a koihte ahi lam pen aman thei lua ahi ve. Ahi hang a A pa cih pen thei lo napi in a lungsim tawng a khuak in a pa cih thei. A lungsim tawng a ta ding a deih mawk ahi ve. Topa'n a ut peuhpeuh hih thei hi. Amen. Tua hi tak ciangah aman la ta ding a, a biang khawng nam kiss hi mawk ahi, a bua pia hi mawk. A pa na zak dah dih ve. A hiang aman sihzah dongah tua naungek pen it in ngai mawk ahi. A ta ding a deih hi mawk ahi. Tua le a unu hong tai phei. Tonu aw, Nau Cing ding ka va zonsak diam ci-in a nu va sam ziau in a nu hong tung ahi ve. A nu hong tun teh Nau Cing ding kisam dan mah bangah hong tung lel ahi ve. Nu ei, tua ka ta hi lo maw ci teh si sepsop se lo ahi ve. Nau Cing ding dan mah hong tung hi a thiat lel ahi ve. Tonu aw, Nau Cing dingin hong samsak ci a, hih ka nau mucu a kah theih dong nang hong kepsak in, an hong piaksak in, a zu nek hong siaksak in. Aw Tonu, na deih bangbang in ah hong bawlsak ning ci hi. Kei ta hi a man ci lo hi. Tonu aw, na ta hoihtakin kong kepsak ding hi ci hi. Tua ciangah Faro tanu in kha khat ah bawngnawi bung bangzah bei ding, moh bangzah bei ding, cikhum tawi bangzah bei ding. Nang zong duh ding na hih teh nang a ding zong khasum kipia lai, an ding kipia lai. Tuni in zong na tate nang ta sa se ken la, Pasian ta ahih lam tel in. Topa aw, na ta hi limtakin ka kem ding a, limtakin nang deihna bang ka makaih ding hi ci lel in. Tua hi leh tua tate nek le dawn hi Pasian tavuan na ding hi. Amen a ci ziahziahte tawh thupha gunpi bangin hong luang ta hen o. Khat veivei khawng en Pasian tawh kisai lo, ei tawh kisai sa hi hang. Hi lo hi. Pasian ahih lam tel in. Na zi zong Pasian a ahih lam tel in. Na pasal zong Pasian a ahih lam tel in. Topa in hong kawm ka pasal, Topa in hong kawm ka zi ci peuh lecin na zi pen khansih ngei lo ding. Na pasal khansih ngei lo ding. Nang nang a sa den kei na cia kilabaih hi lel ahi ve. I theih ding a. Nan la nuam peuh le hi a na, a na khia hi pen khawlsak le man hi lel ve. Nak a man a kinaksa zenzen. Nuntakna hong koih man a kinak hi ve. A tua nuntakna lakhia le bang nak nawn ni. Tua hi tak ciangah i tate zong Pasian hong kep, hong kop, i nu i pate zong Pasian hong kop, i note zong Pasian hong kop hi ci tel leng. A neipan tavuan a lai pan ahi ve. Ei a khawng i sak ciangah tavuan kila nuam lo hi mawk a. A ei nangawn ei a hi loh lam i tel kul e. Nang a hi ing Topa, na aw za zo ing. Aw kim bangah sa le ngaih mahmah in, a hiang amah pen Topa hisak nuam lo, amah thuthu a ta tam mahmah hi ve. Amah a hi in amah deih bangah ta ding e. A lasakte nuamsa in a, a hiangah ei ut bangah ei ta leuleu cih pen Pasian bel a lungduai mahmah sang, kei bang le ka kiugawp ding tam mahmah hi. A pang ka bet gawp ding tam mahmah. Zuau vive a lasaksa mawk hi ciangah Pasian bel mi gilua hi ve. Halleluiah. Topa aw, mi giluate thum vei. Topa aw. Topa aw, mi gilua. Tua hi ciangah aman inn sung hi lel ahih tak ciangah tua nau a ding kipia bawngnuaite, cikhumte, bawngnuai bungte pen phiau in haipi a, a nau tut lo in aman dawn ahi ve. A hai a, a dawn sang nawi pan na dawn leh, ka si pan, ka sa pan na dawn leh, a Hebru mi hihna mangngilh lo ding hi cih kha thusim khat na theih ciangah aman dawn in, a nawi pan a Mosi dawnsak in. Kuaman mu lo lel ahih tak ciangah, bawi aw, ei pen Hebru mi hi hang. Faro inn sungah i om zenzen hang Hebru mi hi hang. Ei pen ni khat ni ciang Khanaan gam a pai dingte hi hang. Cih pen gen suk ziahziah, ei pen i pu Abraham, Isaac pan, Jacob pan hi hang cih khawng. A tua a nawi ne lai mah, mucu ka hun nai lo sung tengah a gengen teng pen i lawmpa kum 40 a phakte tua dan tong ta phiatphiat ahi ve. Tua hi ciangah nu le pa, u le naute, nawi na piak laitakin nawi pia bek inla, ei pen Pasian mi hi hang. Ei pen Pasian thu a mang dingte hi hang. Ei pen Pasian deihna bangah kalsuan dingte hi hang. Ei pen Pasian mai a zong dingte hi hang. Ei pen Pasian lungsim a zong dingte hi hang. Ci ci ding e. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen thupi hi. A nun tua teng gen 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 in ah, mucu a kah hun ding ciang Faro tanu in va ciah ta uh, lungdam ei ci, letsong tampi tak pian tua tawh thupha tampi tak sangah amah ciah ahi ve. Ka ta ci se lo ahi ve. Ka ta ci le kithat ding ve. Ngah nawn lo ding e. Ahi hang Tonu aw, na ta hih ciang nong cinsak kei nuam zaw ing ci mawk ahi ve. Nute paten zong, Pasian aw, na tapa na tanu hih ciang nong kote nong makaihsak, an nek ding huansak a, a kamah an tulh a an pia nong omsak, sang a kah nadingte puak a dawn a nong omsak lungdam lua ung ci khinkhian lel lecin, na tate pen mite lakah a nunung lamah hong om ngei lo ding. Khuakbawlpa le pilna, Solomon pilna pepa in guang lel le thu tampi tak hih sung pan piang ding hi lel hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua cianga mucu vakhang ciah Hong tung le tua Mosi pen om mahmah hi lai. Lengleng zuanzuan sabuai tung khong a diang tuak suk. Sangkahna pan hong tung le Faro a pu pen tutna tungah na tu pen lengto in ang sung kidenna in deihtaka khe khong ahi ci ciak uh lo teng khat tuan khai na mahmah lai ding. Na mahmah ding ahi ve. Tua ciangah lawmpa heh lo mahmah a lu mekin hek lum nuam in hek lianlian pen a tanun mu lianlian. A tanun pen Mosi omna pen ama muhna kuam sungah omsak den. Ama muh loh nading peuhmah amah gamla om lo. Bang hiam cih leh khat peuhpeuh in hong thahsak khak ding. Hih mawk it lua i cianga a pan a let dan man kei le pa Mosi na tua cih sang kei hong that zaw in. Hih lianlian a pan la tanu mei khat bek a nei hi mawk hi. A Mosi zong pen hai lo. Faro tanu a nu i gei pan a gamla om lo hi. Kei pen ganhing khawng a muh lai lo napi in ek khawng zun khawng hong nei ta kei pen tua pen namsia sa ka hih cianga ui khawng zawh ngeu khawng om nak le neh kawh cia a sui thei pawl ka hi ve. A yang ka tanu in pen tua zutzut in luppi zezen ahih cianga ka inn uah zawh ngeu khawng ui khawng om nak le kei hong neh vet lo in a hua a ite kiang neh se. Ganhingte nangawn in ei sang thu thei zaw mawk ka hi. Tua ahih ciangah Isaiah Lai Siangtho a lian 1 sungah bang gen hiam cih leh, Late in an a pia pa thei hi. Ahi hang ka mi Israel-te le ka mite in kei hong thei thei lo hi ci mawk hi. Topa Jesu in ka itna sungah om un a cih pen thu dang hi lo hi. A gamla na paikhia ding hong muang lo hi. A itna sungah na khempeuh kicingin om hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tua tawh amah hong om to pen kum bangzah om mawk hiam cih leh kum 40. Amah that dinga a awng awng pa inn sungah Pasian in kum 40 sungtum pusuaksakin a ci tungah simal khat zong takkhia lo. Sang hoih pen a sang kah, mehlim an lim pen ne. Kumpite ngiah zan sa daw set hun khawngah va pai in a sabuai tungah a nu tawh va tu in va ne. A lim penpente ne, sang hoih penpen a kah, inn nuam mahmah sungah kum 40 sung bang dingah tua ci om thei hiam cih leh Pasian tavuan lakna nuai-ah a om man hi. Amen. Amen. Tua ahih tak ciangah Topa Jesu in, Pa in kei hong it bangin note kong it hi. Ka itna sungah om un. Tua ahih teh tuni mawtaw na tuan le zong Jesu in kei hong it hi. Meileng na tuan le zong Jesu in kei hong it hi. Zi pai dingah lampi lam na siauhte zong Jesu in kei hong it hi. Kikhawm dingah nong paite Jesu in kei hong it hi. Zan khang khat na lawhte Jesu in kei hong it hi. Zingsang na tawhte Jesu in kei hong it in hong khanglosak kik hi. An na nekte Jesu in kei hong it in an hong pia hi. Tui na dawn ciang Jesu in kei hong it in tuni ciang dong dawn ding tui hong pia hi. Na ngaihsutna ah tua bekbek a om leh nang pen Topa itna sungah om hi ta na hih manin bangmah in nang nawngkaisak zo lo ding hi. Amen. Amen. Muanhuai i cih pen mi hat le mi gina le mi thupi mahmah khat in ama nuntak zah a hong it leh tua gei pen a muanhuai penpen hi. Jesu in ama nuntak zah a hong it ahih manin Topa itna sungah na om nak leh nang pen kuaman bangmah in hong nawngkaisak zo lo ding. Natna hoih lote in zong nawngkaisak zo lo ding. Dawi le kaute in zong nawngkaisak zo lo ding. Gilkial dangtaknate in zong nawngkaisak zo lo ding. Zawnna in zong nopneh zo lo ding. Khutbetna tawh kipsak ziazia ding. Halleluiah. Tua ahih tak ciangah hih takah bang gen hiam cih leh Paunak Lai Siangtho lian 21 a neu 1 ah Topa khut sungah kumpipa om a, lo sungah tui lak bangin a deihna peuh ah hei kawikawi thei hi. Pasian khut sungah kumpipa om hi ci. A deih bangin hei thei hi ci mawk hi. Nehemiah amah kumpipa an nek ma-a gu om hiam? Cidam nading a nawngkaisak thei a kikhah kha om hiam? An a ne masa. Kumpipa dawn ding tui hai, nek le dawn dingte sabuai thong a koihsak ahi ve. Amah nasep tua ahi ve. Cimawh le pen kumpipa kiangah amah deih mah a gen theih nang a thu om lo ahi ve. Ahi hang amah pen Pasian a it mahmah in Pasian a dingah a hih theih penpen a hih dingah na kibulh den in Jerusalem kulh kicim ciahzakte kapkap in ciang kik nuamin Pasian a ding a hih theih bangbang a hih nuam a thu a ngen a a kapkap khat na hi hi. Ni khat ni teh kumpipa in, Nehemiah aw, na maisuah dan hoih kei, bang thu om hiam a cih teh, ka gam uh a ka khuapi uh kulh cim hi. Tua pen ka zakte kei om thei lo hi. Thei leh ciang kik nuam ing a cih leh kumpipa in, aw, tua hi leh bang teng kisam ding, longchong hi zong pia ding, van zong hi ding, va pai in. Bang ding a kumpipa in ci maw? Nehemiah in Pasian tawh kisopna man hi ve. Amen a ci zahzah te sungah i thupha gunpi bang luang ta hen. I lawmte pen Shadrach, Meshach, Abednego, Daniel te zong Canaan gam pan, Judah gam pana amaute sala kiman khia hi. Pasian a phawk lo, milim a biate gam a tun uh ciang, tuate dana amau om lo hi. Koi koi a tun uh hang? Jerusalem, Jehovah Pasian, Abraham, Isaac, Jacob. Nek dinga kilawmte ne ding, nek lo dinga kilawmte koi koi tun hang ne lo ding. Tua pen amau sungah om phitphet ahih manin, Daniel te lawmta teng bangin, kau hih kham thei kui theite kan ne kei ding uh hi, ci pah lel hi. Ai a omna uh pen Judah gam hi lo ai maw? Babylon gamah Pasian phawk lote gam ahi. Ai a sungah Pasian thu kidim ahi. Ai a Egypt gam pan hong pai khete pen Topate kimal ziahziah thei uh. San Tuipi gei Pasian in tui hong khiat a galkap in, Egypt galkap teng tui vuk a si ziahziah kong mu uh. A galah khuangtum a lam a, a lungdam a Pasian a phat ziahziah uh. A tua pen lampi ah bang hong mawk hiam cih leh, Egypt a lo i sante, lo thangkangte, Egypt ante gengen uh. Egypt ah om nawn lo napi un, a sungah Egypt phitphet ai cia kinguai to ziahziah ai ve. Ai ang dena i gen i sanggamte pen Judah gamah om nawn lo hang, Babylon gamah amau om hang, a sungah Judah gam om mawk ai ve. Amen. Pasian a thei lote lakah i tun zenzen hang, i sungah Pasian thu a dim phitphet ding thupi ahi ve. Zu nene za teptep, a ut bangbang a mi zi mi ta tawh a kikhawl ziauziaute lakah i om zenzen hang, tua ci lo ding hong ci Topa thu i sungah om nak leh, ei tua va ta lo ding hi mawk ahi. Amen. Amen. Tua pen thupi. En leu cin, tui tungah gunkuang i hawl, tui tungah teembawte a pai ciang, tui tungah pai zenzen a sungah tui lut ding kideih lo ahi ve. Hong lut le tum dih ve. A tui tung i pai zenzen hang gunkuang sungah tui kilutsak nuam lo. A van le kipha ahi ve. Tua hi tak ciang leitungah i om zenzen hang, ei pen vantung mite i hih manin, Jesu pai le mitphiat kikal ah a leng dingte i hih manin, leitung ci le sa vaite i sungah om lo ding hi. Amen. A ci ziahziahte i sungah i thupha takin hong tung ta hen. Halleluiah. Tua hi tak ciangah Malaysia i tun zenzen hang, i ut banga om nang hi lo hi. Nasep hahkat ding, Pasian tawh kizom ding. I sungah Pasian thu kidim ding. Amen. Amen. Mi zi khawng ngaihsak lo ding. Mi pasal khawng ngaihsak lo ding. Tua khawng i gente a sen niam lua. Tuate khawng gen kul nawn lo. Amah zi nei pasal nei khin in. Tua sangah i ngaihsut dinga, nungak khat, tangval khat in a ngaih lam i theih leh, ngaihse nawn lo ding zia. En mi ngaih tata teng ngai nuam. Amah sang ken hih le ngah zon in cih dan. Tua na lawm ngai pen, a na khasia giugiau ding khat om leh, thupha om nawn lo ahi ve. Tua hi ciang na ngaihsawm numei khat, na ngaihsawm pasal khat, lawm ngaih a nei na hiam, ka niauiau phot ding. A neih leh koih lel ding. Tua ciang dong ahi ve. A numei beihna, a pasal beihna lai lo, kituh ngeingai cih bang om thei lo. A thukimte khut beng in aw ziahziah. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih hi. Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua hi tak cianga Mosi pen Pasian in ah Egypt gamah Pharaoh kumpipa inn sungah a galpa, a cheimah yui a that nuam den a hiang, a tanu kitum kei kap zel a cia suk thei lo. Tua sungah amah hong khang, tua pen Late 23 tang 5-na ah, ka galte omna mai-ah kei a ding an nong lui hi. Ka lu sathau nong nilhsak a, ka hai a dim let hi. A galpa i Pharaoh mai-ah Pasian in an lui. A lu sathau nilh cih takteh Pharaoh tanu i tapa cihna za ngah in, Pharaoh bang si leh a luahto dinga Egypt gam bupin a muh. Tua khit takteh sumzat kisam lo, an nek tui dawn kisam lo, a vakvakna lungchung i kipia, a lu sathau nilh. A hai dim let, Egypt gam a pilna khempeuh a man sin, siamna khempeuh sin. Hi maw, ahi tak cianga a lu sathau nilh, a hai dim let. Bang hang? Pasian a kihta nu le pate i kepna sung pan Pasian a ban hong zop ciang hong thuneu lo ahi ve. Nu le pate aw, Pasian it unla Pasian zahtak un. Tua tawh na tate a hoih pen dingin paipih sawm in. Na hih zawh nawn loh hunte Pasian tavuan hong la ding hi. Tua hi ciang i minam le i gam a dinga i muanhuai, a muanhuai i muantak naute hong suak ding uh hi. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ni. Halleluiah. David nuntakna i et takteh Saul kumpipa in a Goliath hong thah khit zawh minthang lua mahmah in, ken kumpi min bek pua in mite pahtakna pen ama tung bekbek ahi in, hih pa pen om, hih pa om lai leh lem kei ci-a kumpipa in gal a maw a thah sawm hi den ahi. Khatvei bang pen a inn sungah David in Pasian phat a a lam laitak a Saul in a ngim i mite pi tawh khawh mawk ahi ve. A phatdawmna i lawmpa a lamte ding gega loin nai ci pian ahi cianga, tua pen a dip a khawh leh ai cih tawh kituak ahi cianga, leng suak hi mawk a kawm a kituak. Tua ahi cianga Pasian phat nangawn i din gega sang tawm bekbek khat hi ci pian leng hong kap sin dawimangpa thal in hong kha lo ding hi mawk hi. Natna hoih lo khat hong kap le zong kha lo ding hi mawk hi. Zawnna tawh hong kap hang kha lo ding hi. Lungkham sinkhamna tawh hong kap hang kha lo ding hi. Topa aw hoih luate thum vei khat nih thum. Aw hoih lua. Topa aw hoih lua. Topa aw. Kum 12 vilvel singnuai mualkuam lakah Saul in thah dia delhdelh a, a taitai pen kum 12 hi. Ei bel Malaysia i taite bel nai khat khawng hi lel ding. Tai pakin a denteh kidam pai thei, amah pen a tai den kum 12. Kum 12 pen Saul in delhdelh kei ci maw, en dih ve ua. Bang hun a pilna sin ding a, bang hun a siamna sin ding a, bang hun a khutsiam hong sin man mawk ding. Thah dia kidelhdelh a taitai khat. Ka lai tua le Joseph a khantoh nading nauh ciah lo ding maw ci kha ding hi teh. A nauh ciah i cihte pen kuate hiam cih leh Pasian tawh kizom kha lo a, ama thatang le ama neihsa a muangte a nauh ciah hi bekin Pasian a muangte ama hi a tung veve hi ve. Amen. Egypt ah, Israel gamah David kumpi a sepin kum 30 pha pan hi. Kumpi sem. Tuaitak leitungah a kum a tawm pen ci a kigenteh nidangin ah Obama maw, a kum tawm mahmah America kumpi hi kici ahi ve. Tua ciangah Sweden ei a, Finland ei a, kum tawm mahmah numei khat ahi ve. I gen nopna ah hun lap ding, zakai ngei lo ding, a mai a tung den ding cih pen ei thatang i sawm leh kingah ngei lo ding a, a khut hong dawm a hong koih ziauziau thei pa tawh i kisempih leh a mai ah kitung den ding mawk ahi ve. Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Kum 12 pen Saul in galkap a tul ganan tawh a zon hi mawk in, mu lo hi mawk ahi ve. Mu lo. Ni khat David te a lawm teng tawh mun khat ah suanghawm sung khat ah gim lua uh in ah taitai na uh lum niknek uh ahi ve. Tua leh khuavak mang i pusuak kei leh piang kei cin, khuavak mang pusuak leh a tua amau i lutna, a lutcilna gei ah Saul kumpipa na naksia kei maw. A cingte zong a gei ah na naksia kei. Ka laisai ci. David a nungzui pan, Topa, nang that dinga hong delhdelh pa pen Pasian tun i thah dinga hong piak hi ta ding hi. That ding a cih leh David in na tem a pai a sek kik in, Pasian sathau nilhpa tungah i khut nga lo ding. En bangmah cih kha lo ding. Aman ei hong that dinga hong delhdelh in hong pha leh hong that ding. En zong tun amah that leh a kibang hi ding. Amah pen thu tawh nungta lo, ei thu tawh nungta hi teh bangmah cih lo ding. Topa Jesu in mite khomun bek tawh nungta lo, mite an bek tawh nungta hi lo, mite tui bek tawh nungta hi lo, Pasian kam sung pan a pusuak thu tawh kinungta hi. Ei Zomite, i pu i pate, ei dan mah zong a na kihehsuah thei lua bel hi. Ahi hang amau zum le hiam na zang dek lo. E, nang hong ngap maw cin, a heite a temte uh khiat kilai ngiat uh. A lel penpen pau nawn lo hi lel. Tua pen Sia Kam Pu in hong pai in hong ngap uh leh kizo tung buan ding a cih dan a. Tua ciang a kiliamsuah cih bang um mawkmawk lo i pu i pate. Zong na kiphinphin lo, na kitawngtawng lo. Tua laitakin Jesu thu om nai lo Zogam ah. Jesu thu om nai lo. Tun Jesu thu in Zogam hong luan mu ta. I lawm Pau Cin Hau biaknate nawn, Siang Sawn a cihte bang a zu a za a khaini a sui kei ven. A sia zong a pau hi kei ven. A Jesu tawh kimu zong hi lo. Tua zah dong a nuntakna a hoihna ding na om to. Na nuntakna a hoih nak leh thusia in nang hong nawngkaisak thei lo ding. Tua bel Lai Siangtho i a gen aw tua hi ve. Amen. Tua cianga David in amah bangmah i cih loh lam bel a theih ding bel pupu in kisam ding hi ci. Pupu i a puan nungtep a thia in pua in a gamla pian a tun takteh David te aw a pau a gamlum a zakteh Saul in tua pau David hi lo na hiam? Ci-in hong kiko in David in a leh en leh Saul na hi ahih cianga David in zahtakna pia hi ci lai e, a deldelh pa zahtakna pia hi ci. Hong simmawh hong langpan dente khawng it bawlin zahtakna pia lecin kua lungdam ding hiam cih leh vana pa lungdam ding hiam? Vana pa a lungdam nak leh na mailam na vaite bel a kihonghong hi ta hi. Pasian maipha mu lo vanglakte lam a paipai hanga kum tektek ahi ve. Pasian maipha mute pen a kah kaikai la tel ko lo a paipaite a sang zaw tung mawk ahi ve. Amen. A ci ziahziah te thupha tawh Topa in hong ciahsak ta hen. Amen. Tua cianga Saul in a ui aw nge aw nang hiam bang singawm na hiam ci-a hong kiko ta. Tua cianga David in a pu awk nai ken la na puan mong tep en phot ding ci e le. Kia tan mawk. Hiah a mong om ei na deih lai leh ci ziau. Ei pu aw hong that nuam leng na nuntakna Pasian ka khut sungah ngap hi. Ahi hang nang pen Pasian sathau nilhpa na hih manin ken bangmah kong cih ngam kei hi. Pasian ka kihtakna le ka zahtakna tawh na nuntakna tungah ka khut khialh loh nang kei kikem ing. A cih teh Saul in a puan mong kia tan mu mawk ahih ciangah bang ci ta hiam cih leh David aw ci. Nang na nuntakna kong et teh nang pen khangno mahmah lai na hi hang kei sang thu tawh nungta zaw teh ci lian. Tua ahih manin Israel gam Pasian in na khut ah hong ap ding lam ka tel a, Israel gam na uk ni ciangin Israel gam pen nopci mahmah in khangto ding hi. Pasian in Israel gam nang hong ap hun hong tung ding hi. A that ding delh papa huai ve. Hong that dinga hong delh ui hong ngeu hong mu nuam lote nangawn in nang bel i cih samang thu tawh tam awk cin ni khat nite i Zomite muan mahmah khat zong hi thei mawk ni cei hong kicih ding thupi ahi ve. Tua thupi ngiat ahi ve. Thu tawh nungta ding. Hih Lai Siangtho pen Kawl lai-ah a mengdaw cinah thupiakna tawh hinah ei a pen thu tawh nungta ci pen thupi mahmah ahi ve. Thu tawh nungta i ciacia lawm bang i ngaih leh ei gel kiselpi pia le zawltai ding cih bang hi lo. A lawmnu nu le pa kiangah na tanu tawh kei na kingai ing inah nu aw pa aw amah tawh ka kiten theih na in phalna hong ngen ding mah ci lel ding e. Hong phal nai kei le thu ngen ngen ding e. Nong tawh kisai kei a kum cing ta cih bang om thei lo. Hih phiatphiat lo ding. Tua bang danah kizautat cianga a hamsiatna nong zui ahi ve. Thu tawh nungta ding. Amen. Amen. Na nasepna khawng ah zong hong kipia ahi kei leh 50 lai lo ringgit, 50 lai lo ringgit 100 lai khawng sabuai nuam leh khuadak laplap in tawm i paguang ngei lo ding. Tawm dingin a pute kiangah hiah sabuai nuai ah hi sum om hi ci ngiat ding. Thuman ngiat ding. Citak ngiat ding. Tua ahih nak leh nang hanga na sai in thupha ngah ding ahi ve. Joseph hanga Potiphar kamaupa hau ahi ve. Ka zi lo khempeuh hong ngah piak a ci pah ve. Satan zong gengen se ken ci mawk hi. Ute naute, a itna sungah om inla Pasian maipha mu dih ve. Obed-Edom inn ah David in thukham singkuang kha thum koih khuan a nget bekbek zong tua thukham singkuang omna Pasian hong kilang zel ahih manin Obed-Edom hauhpi in hau a ci ve. Khanpi in khangto a ci mawk ve. Pasian a omna munah, Pasian a kilatna munah thuhoih tampi piang ahi ve. Khut beng ziahziah tei thupha Topa na inn sungah hong ciahpihsak ta hen. Tua hi tak ciangah hiah i gen nopna pen bang dingin kumpi khat in galkap a tul lom tawh thah dinga mi khat zongzong in that zo lo hiam i cih teh thudang ngei lo hi. David koi ah om hiam cih leh Pasian itna sungah om hi. Tua ahih manin kumpipa in that zo lo hi mawk hi. A itna sungah om in Topa in hong it lam tel in, Topa in hong ngaih ngeungeu lam tel in, leitung pumpi sang manpha zaw hong cih lam tel in. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lungdam maw, lungdam lo? A lungdam khempeuh nui ziazia ding. Pawlkhatte bang Malia tun zawh a nuih pen tua khawng bek mai kha pan thei maw? Tua ahih tak ciangin David in Late 23 tang 1na pan tang 4na hong piangkhia hi ve. Topa in tu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Lonona munah kei hong lumsak a, tui kiangah kei hong paipih hi. Ama min ading thuman lampi ah kei hong kha hi. Sihna limguang sung zong ka nawk hang, siatna ka kihta kei hi. Na molhtum le na ciangkhut in kei hong lungmuangsak hi. Ka galte omna mai-ah kei ading an hong lui hi. Ka lu sathau nong nilh a, ka hai a dim let hi. Hoihna le hehpihna in ka khantawn tung zui taktak ding a, Topa inn sungah ka om tawntung ding hi. Sadrak, Mesak, Abednego-te a sazah sagih sa meilipi sungah Nebukhadnezzar kumpipa in ah khultum dingin thupia hi. Ama i thupiakna pen heh lua mahmah in, kinawh lua mahmah ahih manin a khul dingten hih sanggam teng thum pen khau tawh le henin, a puan tawh khau tawh henin, thupiakna nawh lua mahmah ahih manin meiphualpi lamah lawn dingin a tai pheina uh ah kantat ne mi cih khat om hi. A ni zong hih a sanlai na cawkkhak uh leh meisa tawh zong na ci na sau min zo ding teh sik kha lo ding ci. A kumpipa hehna kinawh lua mahmah ahih ciangin tua mei khausan a khutna va kan, kal khat kong kan kha va lawn kha mawk ahih ciangin meisa in amau teng a lawn teng min lumin si uh hi mawk ahi. A meisa hu tawh a lawn teng si in a lot uh mi thumte pen a sazah sagih meilipi sungah bangmah ci lo. Bang hang? Amaute Topa itna sungah om uh hi ve. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Amaute Topa itna sungah om uh hi. Kumpipa in Daniel lian 3 a neu 25. Tua hi leh bang hangin meikuang sungah mihing lite a kawi paipai uh mu ka hi hiam? Amaute lah kihencip lo a, liam zong liam tuak beek lo uh a, a lina pa pen ho Pasian khat tawh kibang hi lo hiam ci hi ci maw. A kat tum laklak ah kibehlap kei hi maw, kei lamdang sa hi. Ute naute, khat bek hi ci-in lungneu ken. Hong behlap den ding khat, a ut bang a bawl thei khat na gei-ah om den hi. Amen a ci ziahziah khut a bekte Topa'n tuzan hih pan na ciah teh na inn tawh hong zui ta hen la, na mailam na kisap khempeuh zingvai sunvai tua Topa'n hong vaihawmsak ta hen. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin Mate lian 10 a neu 28 ah pumpi a that thei hangin kha a that zo lote kihta kei un. Pumpi le kha hell khuk sungah a khul zo pa bek kihta un a cih teh, i kihtak ding pen Pasian bek om a, tua lo a dang lauhuai lo hi. Temtawng den lo lauhuai lo hi. Bang hang? I ngawng tan ding lauhuai lo hi. Bang hang? I kha Pasian kiangah capa vingveng ding hi. Vanleng tuang, i vanleng hong kia lauhuai het lo hi. Vanleng a kian ciang i kia lo ding. Ei koi ah van a kahto ding. Halleluiah. Amen. Bang patah um mawk hiam? An om le ne ding, a om kei le ne lo ding. I nek loh a sawt le si ding. I sihte koi ah? Pasian kiangah. Bang patah um hiam? Tuate pen leitung zo kici pan hi. Amen. Leitung zawhna thupha na tungah tuzanin Topa na thakin hong pia ta hen. A ci ve leh, Mate lian 10 a neu 29, gitta nih in dangka pek khat tawh kizuak hi lo hiam? Na pa un tuate thu a piak kei leh gitta khat beek leitungah kia lo hi. Note in gitta tampi tak sang na manpha zaw uh hi. Topa itna sungah na om nak leh na lungmuang ding, na lungnuam ding. Bangmah patauh nei nawn lo ding. Kuamah zong eng se lo ding. Kuamah zong haza se lo ding. Amen. Topa itna sungah i om takteh i tawldam mahmah pan ahi ve. Mi haza vanglak hong pan leng tua pek sun tawntung nasep sang a kigim zaw hi ve. Mi en khawng peuhmah in pan kha peuhmah leng tua bel singseng dim khat pua in taili khawng pai leng ol zaw ding ahi ve. Ahi hang Topa itna sungah a omte in kuamah eng lo, kuamah haza lo, mailam a ding patau lo, lungkham lo, lungneu lo. Tua ahih manin Topa Jesuh in, Pa in kei hong it bang note kong it hi. Ka itna sungah om un. Tatai mangpa, mihaupa huang sungah vok an piam laitakin a gil a kiau den ve leh. Bang hang? Mihaupa sungah itna om lopi. Van a nei bekin itna om lo. Aw, kei ka pa kiangah ciah kik ning. Kei hong it ka pa bek om hi. Na ta ding kilawm keng ci ning ci-in hong ciah pen, inn tun kingak lo, kidelh, kimawk delh lo, kinam veuveu. Nap bek hi lo, puan hoih pen kisilhsak, zungbulh hoih pen bulhsak, khedap hoih pen bulhsak, bawngno thau pen go, nitak an nekna pawipi kipawi. Hong itna sungah na kisap khempeuh om zihziah hi. Koite tuzanin zong Pasian hong it ahih manin, Pasian itna pan a vak thak bangzah i om kha hiam? Pasian itna sungah om nawn lo a, leitungah a gammang bangzah i om kha hiam? Pasian kiang pan gamla ka pia, tu-in hong cia in, hong dip kik in, ka lawpna tha Topa hong cia in. A itna sung pan a vak khemang, a zin khemang, a tai khemang bangzah i om hiam? Tuni tua sungah suan kik ding hiam? Ken um hi. A dam lote cidamna tawh hong dawntuah ding hi. Leiba neite sum le pai tawh hong dawntuah ding hi. Malaysia lungmuang taka om theihna dia UN card nei nai lote UN card tawh hong dawntuah ding hi. Gam thumna pai nuam a kum 20 bang a omte Topan gam thumna pai theih nading permit khat tawh hong dawntuah ding hi. Lungkham singkham mite lungnopna tawh hong dawntuah ding hi. Hehcimna thuak mite Topan hong phelkhia ding a, na kitangsap teng tawh hong dawntuah ding hi. Numei khat pasal tawh a khial, biakna makaite in a muh takteh, Johan lian 8 a neu 4 pan 5 en leng, Topa Jesu pen gamlakah mual tungah thu va ngen in, khuavak milmel a Jerusalem biakinn ah hong tung den ahi ve. Tua tawh ceng lian ah hih biakna makaite in tua numeinu pen a taktak a denglup pah ding uh in, denglup pah loin hong paipih uh hi. Topa Jesu kiangah hong tun uh hi. Jesu aw, Mosi thukham bang le amah ka denglup ding uh hi. Ahi zong nang om nai teh, denglup ding maw, khah ding maw cih nang thupiakna thei nuam ung ci hi. Topa Jesu in bangmah pau loin kun hi. Gen meng in a cih takteh, tua hi leh no lakah mawhna a nei lo, mawhna a bawl ngei lo ten hih numeinu deng masa un ci hi. Mi pau hi loin Pasian Tapa Jesu pau, Lai Siangtho piankhiatna kammal a pia pa, tui lenggah zu a suaksak pa, mihingte nuntakna kha tungah thu a nei pa, ni li bang a kivui zawh sawt pen a min tawh a samkhia, a thokiksak pa pau hi mawk ahih ciangin kithuak zo loin, amau mawh nei ahih lam thei bek loin, tua gei-ah um ngam nawn loin hong kihemkhia uh hi. Amau hihna kimu kei in zumin hong paikhia bang uh hi. Tua numeinu pen tua ni pen zum la zumin dah la dah hi. Bang hiam cih leh, kei tuni ka nu le pa in kei ciah kha nawn lo ding, ka leitung nuntakna tuni a tawp ni hi cih pen tua dan a man thei ahih man kapin a sam khawng a mai-ah kesokin kap ziahziah hi. Topa Jesu in a lu phongthawn a et leh kuamah na om nawn lo, tua numeinu bek na om hi. A mawhsak teng om nawn lo hi. Topa Jesu in, ka tanu aw, hih a om ngeingai teng tun koi ah ci. Topa, amau taikhia uh hi ci. Amaute in thu hong khen lo maw ci. Hong khen kei uh Topa ci, kap miumeu hi. Bawi aw, ken zong thu hong khen lo ding hi. Inn ah ciah in, tunung mawhna na bawl nawn ken, ciah o ci. Nu le pa tawh a kimu nawn lo ding a ci nu pen a inn tung kik thei mawk hi. Bang hang hiam cih leh itna sung va tung kha mawk ahih manin suang tawh dellup nading pan suak ta hi. A itna sung na tun nak leh mai kha a bang ci ding, mai kum a bang ci ding, dipkuat huai khat piang thei ding maw? A itna sung nong zuat nak leh tua khempeuh teng pan nang kisuakta ding a, thusia lasia khempeuh vengmang ding hi. Tua hi ciah Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, Johan lian 3 a neu 17 ah, bang hang hiam na cih leh, leitung mite thukhen dingin Pasian in a Tapa leitungah hong paisak kei hi. Leitung mite in ama hangin gupna a ngah nadingin hong paisak hi. Topa Jesu in na mawhna khempeuh puakhia hi. Nang tungah mawhna om nawn lo hi. Ama tungah kisuan hi. Nang tawh kisai nawn lo hi. Nang tangin amah Pasian in mi mawh suaksak hi. Tua Jesu hangin nang mawhna nei nawn lo nu, mawhna nei nawn lo pa hi ta hi teh. Tua mawhna hangin mawhna thaman sihna Jesu in singlamteh tungah thuak ta hi. Mawhna thaman sihna nang tawh kisai nawn lo hi. A khut siktukilh tawh kikilh. Bang hang? Singgah lawhna mawhna pen siktukilh tawh kilhna tawh dan kipia a, siktukilh tawh kilhna pan a luangkhia si in a guktakna, thu a man lohna mawhna maisak hi. A khe tawh singkung kiang pai ahih manin a khe pek sik, Topa khe pek sik tawh kil tawh kikil hi. Adam khe ahi lo, nang khe kei khe lo hi. Jesu khe ah bang hang, nang le kei tangah mawhna thaman aman a thuakpa ahih manin. Tua ciang nang khe hong kikhen nawn lo, na khut hong kikhen nawn lo. Ling lukhu bang hang, Pasian thu mang loin dawimangpa thu a manna hangin a lu ah ling lukhu kikhusak hi. Adam lu ah hi loin, nang lu ah kei lu ah hi loin, Jesu lu in thuak mawk hi. Kawlten tapeh makawng saya gawng ci. Adam le Eva te teelkhialhna hangah Jesu lu ah ling lukhu tung mawk hi. Pa aw, zo zo hi ci kiko in lusu in a sih pen bang hiam? Vantung gam na lut theih nadinga, Pasian innkuan sung na tun kik theih nadinga, ta taimang pa banga Pa tawh na kimuh kik ciang a nawngkai theih ding khempeuh teng Jesu in hemkhia mang ta hi. Pasian le nang kikal ah a dal om nawn lo hi. Tua ahih man tua Jesu itna tuzanin bangzah in bel nuam i hiam? Tua itna sungah na om nak leh na mangvang ding, na lamet ngam loh na tampi tak zong ngah ta ding na hi ve. Amen. Sente in ah tua Otanai kulhpi a cian uh pen tai 1000 le tai 400 ahi ve. Tua cian lai uh ah mi tampi tak a teng a si ahi ve. Mawngte gal hong lut loh nadinga gal dai ding a bawl uh in, a bawl khit phet uh kong zong khak kei uh in a hiang, kha khat sungah galte li vei bang sungtum pusuak man ci mawk ahi. Bang hiam cih leh a kong muanhuai napi in a cingte sum kipia peuh leh na hon ziahziah lel ahi. Ui khawng zong muan om lo. Pawlkhatte bangin guta le dami a dal dang ci ui khawi in, i lawmten bawngsa na pia peuh leh amau gutate tawh kipawl hi leh. Tua ahih ciangah nang le kei a ding a muanhuai pen bang? Jesu itna sung bek ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man Johan 15:9, Pa in kei hong it bangin no kong it hi. Ka itna sungah om un. Pasian itna sungah tuzan bangzah om dingin i khensat hiam? La i sat sungin ah nong pai ziahziah le hiam mai-ah Pasian nasem siate in ah khut nga in thu ngetsak ding a, tua pen Topa khut, Topa kuhsa hi. Cinate dam ding a, khencip mite kiphel ding hi. Mavang thei lo, dau pai thei lote na mangvang ding a, na dau hong pai ding hi. Halleluiah, halleluiah. Urama karabade shalabalabalabala. Pasian kiang pan gamla ka pial, tu-in hong ciah in. Mawhna lam sawt lua ka tonkhia, Topa hong ciah in. Hih laisak sungin ah hehpihna tawh naute a ki-ap lo dingte no nungkin ding maw? A ki-ap ding khempeuhte a mai-ah hong ki-ap tangtang un. Hong dawn nuam khat om hi. Hong lawng nuam khat om hi. Nong paikhiat leh aman nang hong zuan pah ding hi. Topa kiang pan gamla ka pial, tu-in hong ciah in. Mawhna lam sawt lua ka tonkhia. Mawhna lam sawt lua ka tonkhia. Topa hong ciah in. Topa hong ciah in. Hong ciah in, hong ciah in. Hong ciah in. Topa kiangah, hong it Jesu kiangah na lungsim na sunkhiatna hi hen. Amah na phawk loh hun khempeuh pen nang Topa kiang pan a vak thak hi teh. Oh. Nangmah in hong ciah kik Topa lungdam hi. Topa hong ciah in. Hun pha tampi mawk beisak hi. Hun pha tampi mawk beisak hi. Tu-in hong ciah in. Tu-in hong ciah in. Tun kapin kisik taktak in. Kapin kisik taktak in. Topa hong ciah in. Topa hong ciah in. Hong ciah in, hong ciah in. Hong ciah in. Hong ciah in. Vaikhia nawn lo ning. Thupha tawh nangmah hi. Thupha tawh nangmah hi ning. Topa hong ciah in. Mawhna lampial cimtang Topa. Mawhna lampial cimtang Topa. Tu-in hong ciah in. Tu-in hong ciah in. Muang ning na itna le thupha. Na itna le thupha. Topa hong ciah in. Topa hong ciah in. Topa nang hong dawn hi. Topa nang hong dawn hi. Puan hoih pen hong silhsak ding hi. Khut sung hoih pen hong bulhsak ding hi. Khedap hoih pen hong bulhsak ding hi. ding. Thupha tawh na ngah hi ning. Thupha tawh na ngah hi ning. Topa hong ciah in. Ka kha cina ka lungmei ma. Ka kha cina ka lungmei ma. Tu-in hong ciah in. Tu-in hong ciah in. Hong dim kik in ka lawpna thak. Hong dim kik in ka lawpna thak. Topa hong ciah in. Topa hong ciah in. Hong ciah in, hong ciah in. Hong ciah in. Oh. Hong ciah in. Vaikhia nawn lo ding. Thupha tawh na ngah hi ning. Thupha tawh na ngah hi ning. Topa hong ciah in. Hun pha tampi mawk beisak in. Hun pha tampi mawk beisak in. Tu-in hong ciah in. Tu-in hong ciah in. Tun ka bil kisik taktak ing. Ka bil kisik taktak ing. Topa hong ciah in. Topa hong ciah in. Ka itna sungah om un hong ci Topa nang hong ciah in. Oh. Hong ciah in. Vaikhia nawn lo ding. Thupha tawh na ngah hi ning. Topa hong ciah in. Mawhna lampial cimtang Topa. Mawhna lampial cimtang Topa. Tu-in hong ciah in. Tu-in hong ciah in. Muang ing na itna le thupha. Muang ing na itna le thupha. Topa hong ciah in. Topa hong ciah in. Topa Jesu aw, na tate kong ciah uh hi. Hong ciah in. Na itna sungah kong ciah uh hi. Leitung nuam kei Topa. Nangmah itna sung bek nuam hi. Lungmuan om hi. Thupha tawh na ngah hi ning. Topa hong ciah in. Ka kha cina ka lungmei. Ka kha cina ka lungmei ma. Tu-in hong ciah in. Tu-in hong ciah in. Hong dim kik in ka lawpna thak. Hong dim kik in ka lawpna thak. Topa hong ciah in. Hong ciah in Topa aw, hong ciah in. Hong ciah in. Oh. Hong ciah in. Vaikhia nawn lo ding. Thupha tawh na ngah hi ning. Topa hong ciah in. Hong ciah in, hong ciah in, vaikhia nawn lo ding. Hong ciah in. Oh. Hong ciah in. Vaikhia nawn lo ding. Thupha tawh na ngah hi ning. Thupha tawh na ngah hi ning. Topa hong ciah in. I vekpi in ah i khutte lamto in thu ngen in kiko ziazia ding hi hang. Halleluiah, Topa aw, lungdam. Leitung nuam kei, leitung lauhuai lua, leitung a thusia lasia tam lua. Topa aw, leitung a kote ut kei un. Na itna sungah hong ciah kik ta un. Topa aw, na itna sungah hong ciah kik un. Na itna sungah ka kisap khempeuh om hi. Topa aw, na itna sungah hong ciah kik un. Halleluiah. Halleluiah. Topa aw, na itna hong ciah kik un. Topa aw, na itna sungah hong ciah kik un. Topa aw, hong ciah kik un. Jesu, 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 Jesu. Jesu. I khut siangthote lamto ni, halleluiah. A sang teitei lam in. Pasian in na lamto khutpek muhna sa hi. Na khutpek Topa'n thupha pia ding a, na khutpek in thupha sang ding a, thupha pia ding. Sia Kham Tawng in a tawpna thungetna. Halleluiah, Pa Pasian, Topa nangmah na hoih lua hi. Minthanna sang pen Topa nangmah ahi. Gualzawhna sang pen Topa nangmah ahi. Lawhcinna sang pen Topa nangmah ahi a, tu-in Pa Pasian cingtak het lo kote adingin a hoih pen hong gelsak den Topa nangmah na hi hi. Oh, halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Oh, halleluiah, amen. Topa nong itna sungah kote adingin a lungmuanna bit hi. Nong itna sungah Topa kote gamtatna in bit hi. Nong itna sungah Topa kote nuntakna in bit ngiat hi. Oh, halleluiah, amen. Topa ka lung uh dam lua hi. Itna sang pen tawh hong it den Topa nangmah na hi hi. Khial in mawhmah ta se le ung a hoih penpen tawh hong dawntuah den Topa nangmah na hi hi. Ka lung uh dam lua hi Topa. Nitak masa nong zawhpih a, nitak nihna zong Topa nangmah in na ompih na nong muhsak semsem ka lung uh dam lua hi. Tuzanin Topa nangmah mainuai a kiluikhia, a luangkhia khitui malte in Topa gah nei ngiat ta hen. A luangkhia khuahul malte in gah nei ngiat ta hen. A gingkhia huleute in gah nei ngiat ta hen. Nangmah phatna kizang pumpi in a gah nei ngiat ta hen. Halleluiah, amen. Topa nang na hoih lua hi. Topa nang na kilawm hi. Kote lakah na hong semin kote hong ompih Topa nangmah tungah lungdam kong ko ngiat uh hi. Tuzanin Topa na tapa siapa zangin, tuzanin Topa aw hih lai mun hong kikhawm theite ahi zongin, online tung pan hong kikhawmte ahi zongin, hong kikhawm kik lailai dingte adingin ah Topa kul le kisam na sak bangbang khanteng lui ziahziah Topa nangmah tungah ka lung uh dam ngiat hi. Tuzan Topa nangmah nasepna lamdangte na tapa zangin ah Topa nong muhsak mah bangin zing ciangah Topa nong muhsak lailai ding ka lung uh dam ngiat hi. Hong zatsak semsem ngiat ta in. Hong kembit in a humbit ngiat ta in. Oh Pa Pasian Topa nangmah tungah lungdam ung. Nong zawhpihna sa tengin ka kipak ngiat uh a, tu-in Topa inn lam ciah khawm ding ka hih manun ah Topa ka tuan nading uh setvante khempeuh thupha hong piaksak ngiat inla, inn nuam lo nuam nuamtakin a tungkim ding thupha hong pia in. Zan khuamial sung cing kem inla, mang hoih mangpha tawh hong hopih inla, zing ciangin ah khat zong pelmih het loin ah Topa hih munah khatvei nangmah phatna biakpiakna hong luikhawmsak kik ngiat in. Lungdam ung ei Topa, nang tawh loin kal khat zong suan thei lo ding ka hih manun, maban le masuan om laite khempeuh ah kote ngaihsutna le kote geelna sangin a lianzaw a namtuizaw in hong tonpih ding lunggulh in, vanglian Topa Jesu min tawh lungdam ko in, nangma khephung zuan khawm kong biak uh a vanglian Pa Pasian aw. Amen.